man lai hian tum chhingi le ral dona hi an oma nula tlangwal hmel tha a soi hat an ni a tum chhingi chu van chung nula hmel tha ani a ani aya hmel tha soi tur reng reng hi an om lova ral dona hi leilam tlangwal hmel tha ani thunga ni khat chu ral dona le anu hi lova an fe duna ni sen san noya lo an thlodun lai chuan ral dona ma hian vani an hi alura min sen tuar maya ral dona chuan moya ti ema wangin athlek tangoi ngoya anu hena chuan kanu hi anga tha hi nulan umangem atita hlol maya anu chuan ome wanchung nula mel tha tumchingi awmalom atia kazong done atita ral dona chuan nula mel tha ming thang tumchingi awm thu chu hreve bok ma se vani anra min sentai tek aya tha ani chu aring ngai lova anu in amel that thu ashilta ka chuan vani an min chu aka seiro khera akeng boka tumching zong tur chuan akalta raldo na chu tumching te kholam panin akal tangat ngata atopa chuan van chung khuwa chu athlengta an lo tam khopa tumching te in chu ashemai theilowa khoton tira chuan nula mel tha em mai pakhat hian puan lo ta raldo na chuan athem tlanga azuk pera nula chuan tumo ka them tlang ron sai chu alo tia ani chuan kema raldo nan ka sai lai alo tiwata avani an min nen chuan a han te alo thluk lo dewa akal le ta a chak dewa chuan nula mel tha em mai hian an lu ka puya pon alo ta le raldo na chuan athem tlang a han per sak le nula chuan tumo ka them tlang ron sai chu alo ti le ani chuan keima raldo na ka sai lai alo ti le avani an min nen chuan a han te le alo lat luk lo fowa an nu dewa chuan tumchingi hian an lu ka puya puan alo ta dap dapa raldo na chuan athem tlanga chuan a sairo kharian a han per le ta kawa tumchingi chuan tumo ka them tlang ron sai chu atia ani chuan keima raldo na ka sai lai alo tia avani an min nen chuan a han en ton le avani an min chuan alo tluk tamang lova tumchingi ani ngei mai atiril ruwa tumchingi puan ta na bula chuan azuk kala abula chuan azuk thua thutin reng an soi dun tamel mela tumchingi chuan raldo na chu mel tha alo ti ve hle ama zonga hei chen local ta chu alo khongain adu ve ta em maya raldo na chuan tumching tero khai kan kholama ka hroi hongang che atia tumchingi chuan neri love kanu le pa te pu anom silova engtin nge chu tim maya kan kal theyang ni atia raldo na chuan tun hi ahun lai takani inu le pa te anom chuan an phallo to pang atia tumchingi chuan raldo na chu adu ve hle sia an pahnia ani nei na tur hun tha chu bo pel a hlau ve ani zok don take atia ain siam sok soka an tlan dun ta daya tumching nu le pa chu leipuya an fe ni ania chutia tumching le raldo na an kalta chu savate hian anwa watangin alova shila an tlan du ne ti in awa ram thina tumching nu chuan tumching pa hne na chuan lo ngoi te chu sawa ram te reu chu awan makreu ve tumching le raldo na an tlan dun atitla ta ka hriat chu le atia tumching pa chuan han ngai thachiang te atia an han ngai thak chen chuan tumching le raldo na an tlan dun tinge yin an hria tumching pa chuan engtika tak in tongang mo ka ti thin reng ani an lo in tong ta ani chu ati sam thena han zui po atum chuang hleilowa tumching le raldo na chu an kal zela la fe an kal hnu chuan tumching chuan taka awan poi veo kadar sam khui ka thei hil tlat mai ka han la le te ang atia raldo na chuan nang chukal lo ve kema ka kal zo ka nge inu le pa te fe an lo hong to anga nang an lo mu le che chuan an ron chhuwa phal to hau lo wang che atia dar sam khui adana te chu anin hrila raldo na chuan bung kungzar ka thuam la ya hian tual vungi omna turin thangte nuam takin ado saka dar sam khui la tur chuan akal san ta
Raldo na thang hlan chuan tumchingi omna hnuaya phungpui nu hian fangra aron chil ta so maya chutia fangra a chilpa chuan tumchingi thla chu ama thla emo atia katakin engchoi lovin ka thla in ngun bun chingcheng thior chingcheng atirok thina tumchingi chuan makati hle maya phungpui nu thla ni lovin ama thla ani reng sia phungpui nu lam so le azai vel chuan anui atizatariawa ihihi phungpui nu keima thla ni kha azukti tamaya phungpui nu chuan midang anom ve in hrehek lo ihihi tilola kadol wakang che atirok thina pangra chu achil le ta so a tumchingi thla chu ama thla emo ati tlata wangin katakin engchoi lovin ka thla in ngun bun chingcheng thior chingcheng atile thina tumchingi in sum theilo chuan ihihi keima thla ni kha azukti le thina phungpui nu la chuan a thla atong mai moti in ihihi tilola kadol wakang che atile mai thina are de nu chuan phungpui nu chu an hoi kwal thuaka an hoi chhonak chuan thingler sang taka tumchingi om chu a mutamaya chu vele tumching khata khan enge iti a hantia ani chuan khita raldo na local dona kalo ngak atia phungpui nu chuan tumching engtin nge ilon a hantia ani chuan a hril thadu lova kalu leilam hoi zongin kalon atia phungpui nu chuan alu leilam hoi zonga alon tum chuan a be chiam thina alon theingang lova a thin urta dewa tumching engtin nge ilon mir hrilte ati vin ta hlura tumching i chuan ala hril thadu chuang lova seisir zongin kalon atile ta a phungpui nu chuan seisira lon tum chuan a be le tangat ngata alon le hlei thei ta lova a thin urta hle a tumching ilon dan chu mir hril thawatro mir hril lo chuan ka dol deyang che ati ta tun na tumching i chuan a hlauta em maya bok khup zongin kalon mai ati ta a chu vele phungpui nu chu alon ve ta truya reilote a tumchingi omna chuan alon thleng ve ta a phungpui nu chu tumchingi bula chuan a han thu thang ta ngur maya tumchingi chuan rim chia ti em a aten boka a hlowa wangin engma a soingam si lova phungpui nu chuan tumching in shik enang ati tarowa a hnial ngam si lo ni atia phungpui nu chuan ka shik en masaro atia hlau chungin a en sakta a phungpui nu lu chu a balin shik anga em mai le ngala a shik la chu bokbon rul te hi an ni hloma phungpui nu chuan ide ke sok lo pon wam zelang che ala ti zui ta deuwa tumchingi chuan aten em a soingam si lova nakina chuan tumchingi kalo en ve tawang che atia a hnial ngam si lova phungpui nu chuan tumchingi lu chu an keu vela alu leite chu awar ser mai sia iatan a it em a achil thi chu aput zoya a thlek tamaya phungpui nu chuan tumching khoimo ingun chu ka in me o memo chu kalo bun ve atia tumching chuan awingam lova bun ve ro khai atia tumching i thi chu kalo or ve te ang atilia awingam silova aur tir le ta a korte apuante adil zela anila chuan wingam heklo ape zela phungpui nu chuan tumchingi taksawar no chek mai a mu chuan ai zuala thok le khata a ang waka adol ta phuta raldo na chu alo thlenga phungpui nu a mu chuan alung oilo em a han en thina tumchingi kha ni in a hresi lova raldo na chuan tumching imite chu alova tung ta per purove a hantia phungpui nu chuan khia karaldo na alo hodone tia ka thlir na lama che alo tung pong ta per purani hi atia ikutte chu awa han zum ta sel sulve atilea ani chuan khia alka raldo na alo hodone tia ka ko na lama alo zum ta sel sulani hi atilea raldo na chu alung ni lo hle maya ti ngai na dangla chu a hresi lova tumchingi ini lo uve chuan ichak lo teang chu atia amonga achui kora tuilo setin anin chom dun ta nuka phungpui nu chu akal pai wanga
kong sira pangang le nap khon piring ilo fashan an mu te hian a ei chak chilput chuan aban le zu azu thina kong sir ko hleka te hian pe na tum le thut thut thina raldo na chuan tum chingi ini nek lo hi kong po I hrenek lo ve atia a han chui le kor thin boka phung pui nu chuan ka ek te po a chuak ve ani fa miang ati thum hlut thina raldo na te kha ho chuan raldo nan van chung nula mel tha tum chingi aron hon do ne antia a khua in kot chua an lo muaka kong te chu an lo phiat fai hiawa raldo na chuan phung pui nu chu aron som ta nu mai sia alo muak tu te ho chu an nui aza hle hlom maya phung pui nu ani aron hon ni antia an eu hlua phung pui nu kalnan ka kong phio fai sa ka phallo antia anti nok le ta hloma tu ate me po chu an nui tet teta an tlan ho zo ta hloma in an han thlenga phung pui nu chuan raldo na te in chu a hrelowa kum chakte na chuan alut ve chuta raldo na chuan tum chingi ini nek lo hi mani in po hrelo che atia phung pui nu hnung zanga chuan atrum tak kora phung pui nu chuan thenom te andam na lo kan ti te po ani fa miang ati ve rowa raldo na chuan phung pui nu chu a hruai lut ta a raldo na chuan phung pui nu chu tum chingi ni in a hre si lowa tum chingi lo dang lam tak dan chu angai na reng a hre bok si lowa lungoi lo zetin a kol ve taria khummonga amutir thina phung pui nu chu muddu tak mai ani awangin anar ku renga raldo na chuan atlo le sok thina phung pui nu chuan tum chingi kha adai len na ai chuak le a haite chia achanga thingler sang dewa hian azama haite kom trafe mai pakhat hi ara a fe kalkong ani awangin tlangwal ho chuan in them thiam nan an mang thina tu man an vom thalei theilowa raldo na chuan keman ka vom thla nge atia an vom ve a raldo na chuan a vom tlatanal maya an zong le huaya tu man an hu zo lowa raldo na chuan an zong ve a mule ta maya amoi deuh e mai kan hon te ang atia a hon ta a haite chu lidi pa ajepa haite chunga chuan tum chingi kha alo om reng chu ni in an fe hlanin haite chunga tang chuan alo chuaka mishinga aron changa raldo na te irong chu alo bol sak thina chote a chum sakin chomle te a siam sak diama haite chunga chuan adu le ta thina raldo na chuan an fe hlana tu ti hret lovin rong alo bol sak thin chu makati hle maya a then om te an zola chuan tu man an hre silo ka en thate rengang atita a nikha chu fe tur ni om takina chuak ve a kot chu a thlen chuan aruk te in a kir le ta a sumhuna abiru takhiawa zanria chum huna chuan diti pa aje haite atang chuan tum chingi kha alo tum thlata chat maya raldo na chuan bangong atangin alo biru renga tum chingi chuan lungoi mel tak hian cho a chuma raldo na chu a in sum zo talowa aruk te in chunga chuan aluta avamanta chota tum chingi chuan raldon min chuaro khai inupuin min dol le ange atia ani chuan adol to top lowang che kom lo hlana adol wang che chuan hlau thong reng du su khai atia hlim le in thlal em in anin ko ta vonga tum chingi le raldo na chu anin ko ariala khuma anin saidun hera tlaya chuan phung pui nu chu vok chodol nen in phuru bor tuk chungin alo holwai luaya sum huna tang chuan raldon kongmin honro atia ani chuan angai sak du lowa phung pui nu chuan tu chunge I phun pui ser ni a hantia raldo na chuan kanu atia phung pui nu chuan kanu kapa itia inin pom tak in wan le atia athin rim in sum zolo chuan kongka chu abo thlaroka in chunga chuan aron lut ta a khuma chuan tum ching le raldo na chu anlo in pom chiala phung pui nu chu ngai po anlo ngai sak du lowa phung pui nu chu a phun nu arenga engma phei chu atingam hle lowa raldo na chuan in solula thang atia phung pui nu mit chu adoi vai saka khom ma chem a sui saka phung pui nu chuan chem hriam thatta ka nga in lom takin ala a tum chingi chu chem hriam ber a pe thunga pon pui thar a kor tong hak tira
phung puinu chu puan chia a kortong hak tir thunga amit adoi vai saklata wangin pon pui thar thatak muin a hmuwa phung puinu chuan tumchingi o min sat atia tumchingi chuan phung puinu o min sat ati boka phung puinu chuan khayole atia tumchingi chu asat ta a ari kur ringota engtin ma aom lova tumchingi chuan khaiveo atia phung puinu chu asat veta a achok ta moka athita a komchar kora an paita daya saisua achanga komchar huana chuan adu ahlua tumching le raldo na chu lim takin anom dun ta a raldo na chuan kan khuate hian phung puinu kha emo ka nei an lati da ange atia zan khat chu in tin atlo chuak veka naktuk zinga kanupuin chofun na aron dilang chewa tu man lo pe suang chu atia atuk zinga chuan tumchingi chu chofun na dil chuan in tina alut lora tu man an lo pek du lo wangin lo chamin alo hole ta a raldo na hne na chuan ka mu hau lo mai atia raldo na chuan i mu lo le ipon fen ma khan ron fun mero atia fe turin akal santa a tumchingi chuan pon fen e ma fun ai chuan ti in huana seisu na chu zuklak atuma seisu na chu a han sika asik chum zo lo dewa zai khate hian alo dera aha in a han chil chum atum nalama aha ni chu alo athi ta a aha ni chu apana a huai sualta chiama athi phata ani